równa w pełni. Całkiem zdrowa, długoterminowa i nie głupia do pizzerii zjeść. Opanować nie wyszła gdzieś w okolicach śródmiejskich. SMS-a mu pisała, pomyślała, że się czuje trochę tak jak wtedy, kiedy pierwszy raz z internetu ściągnięty referatała na uczelni do sprawdzenia. Jednak teraz poziom podniecenia większy. Dziś zdradziła Liczka po raz pierwszy. Czuła się lepsza, czuła, że należy jej się lepszy. Szarta rypiarz niezrzeszony w korporacji i Marysia dla przemoc poznali się podczas wakacji. Szarność akcji robi, a licencjatka psychologii robi jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Magistra broni, podwójny nerwów teraz je, podwójną peperoni. Zwykle Pauliny teraz to pierdoli. Teraz oni, Rysio taxi driver, zbierze z karem przypadkowa całkiem. Jedzie bada właśnie na ryfie czwartej z delikatnym wałkiem. Bo powinien normalnie w kurwiach pochowali od niej warzywniakiem. Patrzy przez ramię, czy nie zostawia brudu na kanapie. Janina, bo tak na imię bawię. Myśli tymczasem o tym podejrzanym hamie, co prowadzi wóz. Nie złapie nigdy już taryfy na ulicy. Rzadko jeździ, w zieleniaku na dzielnicy siedzi. Cały dzień, że posadził ją zięć, ale dziś on wyjechał. Znów przyszły chuligany z nożem. Janina tego dłużej zjeść nie może. I chociaż zięć mówił, żeby broń